Karbi Rong Asar Amei atum pen sik kepadopon. Vothatlangso Serdihun Aklam along Karbi customary law asai hem along pini Karbi Rong Asar Amei atum pen kachingki kachethan ajaimek kedengpon. Jasemet bangso ajaimek along kachingkipon alamthe lake lapu henlo. Kosonsi rong asarthe atum keklem kedam nangjima lapen aron atang pen chenglok penang an chethan chimumpon. Bangso ajaimek along meiphu Mensing Ingti lapen kongchunbang Mensing Kro lapen ari asangho atum pen patir piponsi kosonsi rong rup along keklem kedam nangjima pu alamthe chethan chimumpon tangte non pherangke athengno lamthe nangkejaidun alamthe arju-ik sinang. Nelihin pen social media aphan kardom pajirlo. Si pini nelitum dak Duar Amla havar along nelitum la isi village court pu aso aputhak nelitum aso aron alo cheron-iklo. Lasi nelitum kechokche do-olang, 90% ke nelitum kechokche onglo aso aputhak. Lasi non nelitum kechokche abang non village court laso jitu mane appointment letter, laso nelitum longlelang. Lasi non nelitum homosti EM sahab alongsi laso abang dokok. Lasi nelitum laso non alangli pulo, non la asoni first phase pen second phase ram kadang pusi alangli pulo. Lasi nelitum chonghong dinglo. Lasi alangtum aphan choro ingtung, Karbi Anglong District Council kacharibom akehai Doctor Tuliram Ronghang aphan nelitum choro ingtung. Alangli pon-ik klempi apot nelitum ahin pen suri suri akardom pilo. Lapen alangliphan anse akai keding, anse buchi kemeji aphansi nelitum ahirdum pilo. Lasi alanglitum aphan nelitum chervang pun aphanlo. Prapjin pen nelitum la Karbi Rong Asar Amei laso ni ka-demand aputhak nelitum aphan apachum asonte nelitum ning sampikji, halo neli pini kaningje ke kardom. Nelitum dak Serdihun Aklam Karbi customary law asai hem along nelitum kebi alamthe ke lapu helo. Pining pen ningkan throksi dolo Karbi Rong Asar Amei nelitum kehang ason pasoni do, isi ke village court, isi ke traditional village council. Seta council nelitum aphan arong asar atum aphan, jati aphan kanghon kajinso, chisar pusar laso aron Assam Gazette along kedo 994, laso aron pen pini nelitum aphan nangpilo. Lapen nelitum Duar Amla ta arong tin se survey isi 205 ke council aphan pilo. Seta koson arokom ne la 205 pen non nelitum arong nangle abangke 140. Lasi hala rong 25 abang avedetlo. Lapen la first list ason lo pini nelitum la logbook achebak abangke 48. Seta kelongle dolang, non 72 dolang, hala 72 ta anisi nelitum chedamlo, 79 abangke nelitum correction kuri-etlo, la prapjin pen nelitum longpo. Lapen la 140 pen rong 23 dolang. Hala rong 23 abangke nelitum ke third list si klempo. Seta la village court abangke kelongledetji pu abangke khakompiklo. Kali khakompik do, kelongledetji pu abangke ining binang nelo, kelongvekpo anuttin arong asarthe ta. Non kisuman arong asarthe ne men ke nangledunde, ne kelongdunde sung aningje do, labangke officially kisuman hadak kam keklem khili mili po, pusi hadak pangdeng pangtok nangkokpo. Lasi rat jongsi nangpangtangdun pulote 205 arong tin arong asar aphan la village court ajakong logbook nelitum ronpi thekji.